serta alim ulama. Jamaah tazkirah, tausiah maupun ta'ziyah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang saya banggakan dan saya cintai, yang teristimewa keluarga yang ditimpa musibah maupun dirundung duka 39 hari yang lalu, yang sangat-sangat saya banggakan dan saya cintai. Dalam kesempatan yang sangat paling berbahagia ini, marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur keharibaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan pada kita semua nikmat kekuatan, nikmat kesehatan, dan yang terakhir nikmat umur panjang. Masih bisa mengikhlaskan hati, meringankan kaki, datang ke tempat yang penuh barokah ini guna untuk melaksanakan maupun menghadiri doa arwah malam yang ke-40 hari, serangkaian dengan kata-kata tazkirah, tausiah maupun ta'ziyah atas berpulangnya ke rahmatullah beliau almarhumah Ibu Rohana Ndopa. Insya Allah, Bapak Ibu kita jamaah sekalian, lebih khusus anak-anak, saudara, keluarga, famili, Handayitolan di mana saja berada, hanyalah doa yang kita kirimkan pada beliau almarhumah 39 hari yang lalu, sudah memasuki malam yang ke-40 malam. Dengan ini malam, beliau almarhumah sudah berada di alam barzakh, alam yang sangat gelap gulita. Insya Allah pada malam hari ini kita aminkan bersama, apabila selama hidupnya di atas permukaan bumi ini almarhumah melakukan dosa dan kesalahan, insya Allah dosa dan kesalahan beliau akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak lupa pula, salawat dan taslim teriring salam mari kita curahkan pada Nabiullah, Nabi Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Nabi yang membawa umatnya dari alam kegelapan menuju alam yang terang benderang. Insya Allah, syafaat yang mulia ini sampai pada sahabat-sahabatnya, tabi'i tabi'in, mujahidin mujahidah, ulama khalaf, ulama salaf. Insya Allah, percikan rahmat ini sampai pada kita umatnya yang masih setia, konsisten, komitmen di dalam mengikuti ajaran beliau hingga akhir zaman. Bapak dan Ibu jamaah tazkirah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk sejenak mongotilo mongotiyamo, mari kita tundukkan kepala sejenak. Kita pusatkan pikiran kita, kita kosongkan kalbu kita untuk memperbanyak bermunajah, bertafakur pada Rabbul Jalilu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, memuja dan memuji kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala puji bagi Allah yang tiada henti-hentinya menurunkan nikmat dan rahmat pada manusia, sekalipun nikmat dan rahmat itu dibalas manusia dengan ingkar dan dosa. Dan segala puji bagi Allah yang tiada henti-hentinya membukakan pintu taubat pada manusia, sekalipun manusia itu bertobat lalu ingkar lagi kepada Allah. Dan segala puji bagi Allah yang tiada henti-hentinya menurunkan segala sesuatu ke atas permukaan bumi ini saling berpasang-pasangan. Ada siang, ada malam, ada suka, ada duka, ada pertemuan, ada perpisahan, ada tertawa, ada menangis, ada hidup, ada mati. Beberapa hari yang lalu, beberapa bulan yang lalu, bahkan beberapa tahun yang lalu, almarhumah bersama anak-anak almarhumah, semasa almarhumah masih hidup, masih bisa bersenda gurau, bertatap muka, berbincang-bincang, berbicara masalah keduniaan ataupun masalah kehidupan sehari-hari. Dulunya, Waktu almarhumah masih hidup dulunya, anak-anak almarhumah, mereka tertawa. Kenapa mereka tertawa? Karena melihat ibunda mereka, melihat orang tua mereka yang melahirkan mereka ke atas permukaan bumi ini, masih sehat-sehat, masih kuat-kuat, masih bisa berbincang-bincang dengan mereka. Kini anak-anak almarhumah menangis yang tak henti-hentinya. Kenapa mereka menangis? Karena kepergian almarhumah 39 hari yang lalu. Tinggal 80 hari. Bulan suci Ramadan, bulan yang penuh kebahagiaan. Bahagia dengan seorang ibu. Masih buka puasa bersama, santap sahur bersama. Begitu juga dengan almarhumah. Dulunya dia hidup, sekarang dia sudah mati. 39 hari yang lalu almarhumah menghembuskan napas yang terakhir, melambaikan tangan untuk yang terakhir kalinya. Selamat tinggal, wahai anak-anakku, cucuku, keluargaku, saudaraku, familiku, handai di mana saja berada. Aku akan pergi untuk selama-lamanya, meninggalkan dunia yang fana ini, dunia yang penuh penderitaan dengan kesengsaraan. Aku akan pindah ke tempat persinggahan yang sementara, yaitu alam barzah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, u banta-bantala to pate mongotilo mongotiyamo. U banta-bantala to pate, wopato. Wopato banta-bantala to pate. U delo-delo oli almarhumah duluwo, ilotolali ma'o duluwo. Tonu u delo-delo oli almarhumah duluwo? Tabi wawu toli'ango. Tabi-tabi toli-toli'ango ti almarhumah lo wala'iyo, mongowombuliyo, keluargaliyo wolo mongowutatiyo. Ati olo wala'u'u, ati olo wutatu'u, mongowutatu'u, keluarga'u. Bo karena almarhumah ma lapato ilopontolola lo pate. Odito olo ilotolaliyo ma'o duluwo, tonu ilotolali ma'o duluwo, wolola wawu wohuto, hedude'a, hewolola, hewohuta keluarga wala'o, terutama anak-anak almarhumah. Tinggal 80 hari bulan suci Ramadan, bulan yang penuh kebahagiaan. Biasa santap sahur bersama ibu yang melahirkan ke atas permukaan bumi ini, apalagi bulan suci Ramadan yang akan ditutup dengan hari raya Idul Fitri, hari yang penuh kebahagiaan. Gema bunyi takbir, tahmid, dan tahlil di mana-mana masjid dikumandangkan. Tahun yang lalu, gema bunyi takbir, tahmid, dan tahlil masih didengarkan oleh almarhumah. Di mana-mana masjid dikumandangkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sesudah hari raya Idul Fitri, Bapak dan Ibu, anak-anak almarhumah masih bisa berjabatan tangan dengan ibunda mereka. Mama mohile ampun amiyati, Mama. Tinggal 80 hari bulan suci Ramadan, bulan yang penuh kebahagiaan, yang akan ditutup dengan hari raya Idul Fitri, hari yang penuh kebahagiaan. Ma molahi mongola almarhumah, tinggal batu nisan, barangkali besok akan diturunkan oleh anak-anak. Mota pato olito to dulu kuburu, odungga mayi lo mongowala'o, bolo pa'ita u pato-pato'a to dulu huta. Kepada siapa mereka akan bersimpuh sujud, kecuali hanya mengharap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mongotilo mongotiyamo. Karena itu, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita selama masih hidup di atas permukaan bumi ini, Bapak Ibu, masalah kematian suatu saat nanti akan kita alami macam yang dialami oleh almarhumah 39 hari yang lalu. Tinggal menunggu pergiliran waktu kapan kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wonu ito ma mo'odungga ibodu monto Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada empat yang diutus oleh Allah. Wopato ta ta mola putusa, ta mola ahula mayi lo Allah Ta'ala tiyo wopato. Tatonu, yang pertama Jibril, yang kedua Mikail, yang ketiga Israfil, yang keempat malaikat Izrail. Yang pertama diturunkan oleh Allah, Bapak dan Ibu, untuk menjemput ruh yang berada di dalam diri kita, yaitu malaikat Jibril. Bu, Bu, pembiyong apa? Mola del-del mayi teropong damangada boti malaikat Jibrail, ja ontonga. Ja ontonga. Siapapun dia teropong dia, mau dia presiden, gubernur, bupati, camat, kepala desa, pak imam, ustaz, me teropong ya dia, jamaah teropong ya dia, nana miti. Oh. Wonu ta opo'oyonga lo teropong latiya, tata boyito dunggu mewayo oli. Itingga ta mujuru boti ta dila ilopo'oyonga. Lololo. Kemana po ya? Dia po heti ibu bapak kacamata. Boti dia mela tiap malam tambuti. Dia po he gua. Bu, bo teropong latiya uwito. Wonu ma medungga mongotilo-mongotiyamo teropong lo Malikil Mautu, bilehi lo mati almarhumah Ibu Rohana Ntopa, Bapak Ibu, 39 hari yang lalu, dutu-dutu doyi miliyaran, ma bayariyalo to wala'a keluarga, dipo ta wohido wala'a keluarga, u ma ledungga kehendaki lo Allah Subhanahu wa Ta'ala, lopodungga lo pate, Bapak Ibu, "Qul inna mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Katakan kematian itu lari daripadanya, maka kematian itu akan menemui kamu. Ma modungga olanto boti pate mongotilo-mongotiyamo. Nah, dari itu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa perlu utumulo ngope'e. Ngolo jam ma'e kehidupan botiya? 1 jam. Baru kematian 1 jam, pas 2 jam. Cara ma 2 jam mati ya. Ma pilojanji mayi latiya lo keluarga uwito. Bolo jabatan mikira. Maka dera wile ma kilosongi. Mata kino hihi maka dalam iyo. Sebelum ruh dengan jasad akan berpisah, segera kita mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian. Kenapa? Datangnya mati itu, Bapak Ibu, kita tidak pernah tahu. Wonu ongoluwa dudunggalo pate mongotilo-mongotiyamo. To'u nyawa batanga dipo mobuaya, jauhkan dari diri kita, ti. Po'olaminga ma'o to batanganto. Po'olaminga ma'o to batanganto, ito u pandang enteng ode manusia tinggayi manusia, ti. Pandang enteng ode tawu tinggayi tawu. Insya Allah boti to Bendungan Pak Haji diyalu ta odito. Amin. Amin. Bo to Indonesia ta. Bu, ma wali-wali masatiya, wonu ta kaya pandang enteng to ta misikini. Wonu ta molotola pandang enteng to ta molopuhu. Wonu ta gagaga pandang enteng to ta moleto. Wonu ta motota pandang enteng to ta mohulodu. Wonu ta sesehati pandang enteng to ta bongoto. Wonu ta tumu-tumula pandang enteng to ta yilate. Ih, pari polo utu pulitiyo boyito ma wololo? Longolata tumu-tumula uti pandang enteng to ta yilate. Contoh. Ya, wolo osinggung, insya Allah diyalu ta muta ulang boyito tewe odito paham. Pandang ta tumu-tumula pandang enteng ta yilate, begitu ma mota melubungayi ta yilate, Bapak Ibu, dunia sampai kiamat, amna didu otileli kubur. Pandang enteng uwito. Bu, boti ito ma lopulito hinenge-nengeya, hisosombongiya, heraga-ragaiya, hena'a-na'awa tudu lo ombongohuta baharu, pandang enteng ode tawu tinggayi tawu, ma molambe dungga to yaumil mahsyar, pengadilan yang penghabisan nanti, diya-diyalu ma'o ito ta pomake lo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diya pake, diya pomake lo Eya. Lebe-lebe ta he'ontonga latiya pandang enteng ode manusia tinggayi manusia dalam suka maupun duka, lebe-lebe he'ontonga latiya to suka, to pesta, bolo ma'apolo Pak Haji, to pesta. Wawu tonta pandang enteng penerima tamu. Ini kehidupan. Wonu bolo ma hemaso mayi para undangan, penerima tamu yimema to pintu. Wonu bilehe ma'o ati woluwo ta jilbab libi ati lilimbu Eya mayi, kainiliyo diya boti motuhata lo pesta, wolo alo penerima tamu tidu to dalam tihulo'a to tulimula boyito olima. Mola hepo'upanlango wula-wulata mohulu ati diya oharaga, kakain lo moleto. Onta lilimbu eme upiyalo karaki lilimbu eme ti sebe wali to tulite mota. Bonta dunggila talaka mejale jilbab li bomolingga to duwola delumiyo ti Bu Haji. Wah, ontonga latiya. Undila ngohe molahe to kondra'an to oto meyambola to motoro, ma tetete'a mota-mota hepodila limi to putong. Ma. Ma. Bo, popoengahe ma'o hila lo tawu. Wonu enga-engahu hila lo tawu, dipo ito bolo taluwa lo Allah Subhanahu wa Ta'ala, beheli bolo taluwapo ito wolo alam barzah, kuburu ire-iyawa potidutuwata bapali. Oh, Allah. Wonu bilehe ma'o ta ulu-ulu tapu to media ta modi. Kalau tinggal batu nisan Bapak Ibu tima wonu bolo paita, besok akan diturunkan oleh keluarga Bapak Ibu mota patoli to todulo kuburu Bapak Ibu. Donggo popowololo mongotile-mongotiyampai. Popoengahe ma'o hila lo tawu. Wonu enga-engahu hila lo tawu, iyo-iyo mo Allah Subhanahu wa Ta'ala Bapak Ibu. Ito ma lowali pandang enteng ode manusia tinggayi manusia. Nde ito pandang enteng ode tawu tinggayi tawu. Bele. Ma lebo istana tuwawu hemo'osombongi olanto, hemo'onenge'anto bele gagaga. Pandang enteng ito ode tawu tinggayi tawu. Biasa li ta molahe mota to bele gagaga, oh. Pake-pake hak tinggi, hak tinggi molingga, cako molanggato, tasilunggila tawu. Kuti bodiya ta pake hak tinggi. U ma hepohetulu de resepsi boti, uti boti. Heporagayi boyito u libu-libu langa to amongata. Pemakaian de majelis lo agama boyito, uwito dipo ma hetahuwa to lamari. Bo ta hetumula ta sanangi ta ma hetahuwa. Molahe mota to bele gagaga, mulo-mulo mota o'ato, pala pangguli mota cako to butas. U pohimali bentor oto to talu beliyo tinggal pala pangguli lo cako dimola, hemopobibi. Ontonga lati. Bu, ma ilontonga lo mongotilo-mongotiyamo, wonu bolo woluwo mayiyeti polaheyi mota to bele, woluwo ta mulo-mulo mota o'atiyo woluwo. Tetap itu, woluwo. Ya. Wololiyo mota mulo-mulo. Tewati, memang mongotilo latiya, wololiyo mulo-mulo. Woluwo bahasa halus Gorontalo. Ta'uliyo. Ta'uliyo mulo-mulo mota. Wonu o'ato huli, wonu lunggongo ta'u. Uwito bahasa halus uwito. Selamat tinggal rumah bagaikan istana. U helo'opandang enteng ola wa'u selama tumu-tumula to duniya. Wa'u sombongiyala wolo tawu tinggayi tawu. Selamat tinggal rumah bagaikan istana. Tonggade huyiya dulahu wawu donggo sesehati, tulu-tumula gaga, tulu-tuluhe to bolsa pompa perigaga, spray bo molingga gaga, to tonggade to dulahe enti wawu ma mota popotuluhi to alam barzah, womba-wombato huta, wato-wato pohuta, dinggi-dinggo huta, wulula lo huta lolotaluwa boli oloma wawu motontoyo'omu, hiyambola bo ta mohubodu didu lo mongotilo mongotiyamo, ngopohiya u mota mo'owubode olanto kita selama di alam barzah, amalan-amalan yang baik yang selama ini kita perbuat di atas permukaan bumi ini, uwito u mota mo'osalamati olanto sementara kita di alam barzah, Bapak Ibu. Hemo'opandang enteng olanto ode tawu tinggayi tawu, mohipake mota kaini, oh, kaini gagaga. Biasa ito donggo sesehati. Ma mocateri oto rombongan, ma mona'o ode kota, berbagai macam toko yang ada di kota, ode Madinah, Karsa Utama, Bini Yusuf, Samajaya. Ya, gaga wong to Karsa Utama, mona'o ode Samajaya ito, rombongan u hena'o. Wohe onto ngalate kaum ibu to uwito, omo ta tolimboto diya tebe. Wohe. Bu, ma medungga ma'o delomo toko ma hipongpongoreya kayi. Molu oyo gaga, kita tidak pernah tahu ketika ruh dengan jasad akan berpisah. Kain 3.500 1 meter, kain kapan yang tidak ada pinggirnya, Bapak Ibu, u ma pohipo'onto mota ode alam barzah, bahkan kain kapan u memulo motupo daripada tulang belulang si mayat yang berada di alam barzah itu, Bapak Ibu. U hemo'onenge olanto, hemo'osombongi olanto, mohipake mota pupuru bo molingga gaga. Pupuru. Itu kan itu. Berbagai macam merek pupur. O pipaliwa boli o Queen ni. Queen. Wa tinggal anu heta pakai Queen. Ono o putalo te molingga. Ma oli buati meta belo jil. Queen o itu. Hei, umur 19 tahun, 20 tahun, cegah gaga, mohipake na Queen, be molingga boli pulato. Bo ta mo'onto ma'o, bo mohehuwa ta molawo salamu, gaga. Gaga. Wonu ma umur 80 tahun, boli modorong pupur, bohe pupur. Titiulato bihu dalalo, bihu ta molawo salam. Oleh salama mata assalamualaikum nene. Ima ilu muluto. Maka dari itu, Bapak dan Ibu, gunakanlah masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Gunakanlah masa luangmu sebelum datang masa sempitmu. Gunakanlah masa kayamu sebelum datang masa miskinmu. Gunakanlah masa sehatmu sebelum datang masa sakitmu. Gunakanlah masa hidupmu sebelum datang masa matimu. Suatu saat nanti, dunia yang fana ini tetap, tetap, dan tetap akan kita tinggalkan. Satu per satu kita akan menyusul almarhumah 39 hari, hari mongotilo-mongotilo. Ito ma lali pandang enteng ode manusia, tinggayi manusia. Kita tidak pernah tahu ketika ruh dengan jasad akan berpisah. Mayat tingga-tingga tulokai Bapak Ibu biasa pupur molingga hepaketo. Bu, hepake pupur wolo beto mayati? Hepake li ayulu, kayu cendana, ayulu hepo. Hemonenge olanto, hemo'osombongi olanto, ito ma lali pandang enteng ode tawu timbe tawu. Moyita mota to kendaraan, berbagai macam merek motor. Masa te kan ma gaganti terus motor. Motor. Biasa di tawu heta eto motor tinggal hilambe gaga. Nen, nen, nen. I olo tawu heta eto motor ma hepunggawa. I lo ma pungga-pungga to motor. Wali angka panta. Dia gas ya da'a pata ma hewodo pemit tubu motor, ito nta ma tubu motor. Hemo'onenge olanto, hemo'osombongi olanto. Ito pandang enteng ode tawu tinggayi tawu mete merto oto molingga gaga. Oto. Berbagai macam merek mobil, o Innova, o Avanza, o Xenia, o Ayula, o Ayla, o Aqua, o Akia, apa segala macam. Kita tidak pernah tahu ketika ruh dengan jasad akan berpisah. Almarhumah 39 hari yang lalu, sesudah beliau istirahatkan, hima-hima usungan tanpa mesin, Bapak Ibu. Huhulihe diya o masinaliyo. Diyaluwo huhulihe tumpota ode kuburu mongotilo mongotiyamo, ma bilinta'o mota lo manusiya. Berarti medungga kutu tuwawu debo tawu-tawu, olo diya boti osombongi wolo tawu, diya boti opandang enteng wolo tawu. Karena medungga kutu tuwawu diyaluwo huhulihe tumpota ode kuburu bilinta'o lo tawu. Memang ma tilomotilo motiyamo. Boyito bo u talu mota mohelo huhulihe. Bo mohehuwata mode. Wonu ma melubunga mayiyeti. Ma mowali ngohulihe ma tinggal bolo tawu lo tanu lo ta tidelo impila papali. Motalole telangiya tolipoto 70 tahun lalu, dipo watiya. Bolo sejarah. 70 tahun lalu, Bapak Ibu. Umur latiya kan boheli 46 tahun, itu 70 tahun lalu. Sejarah, Bapak Ibu. Nggos to masa to boyito mongotilo mongotiyamo, Bapak Ibu, dipolu boti huhulihe masatiya ma gaga. Omo-omolu mayi huhulihe bo donggo ayu wolato. Tingga bohulo dupi ampa-ampa debu. Pulato lo pita. Kebetulan ta yilate boyito ta ma ngada'a. Ngo'ati wolo pokuburan tilima lo bele diya yilohiya huta. Keluarga itu. Keluarga. Kebetulan Bapak Ibu diya yilohiya huta. Openi wolo-wolo mongotilo-mongotiyamo yingo ode manusia, tingga manusia. Wonu ma yilate. Ada yang bantu. Ati lo diya yilohiya huta, ati Bapak Ibu. Pakusa pilolohiyo huta lohihilalo ta yilate, tingga bo lamingo kuburu wawu bele 4 kilo lebe. Lo balanga po'oto. Masatiya kan hede tolito oto wuliye to boyito dipolu o oto hepole tole wuliye Bapak Ibu. Hepotalo ta. Wah, lebora male tabiya ma'o jam 11 male. Umohehuwa ati motoliango. Ote wuliye. Ledungga male kuburu ma 1:30. Yo 4 kilo api no balanga po'otolu to dutu. Ledungga male kuburu ma lobungiyo ma mayiyeti ma sudah lelobunga ma lodu'a. Sudah lodu'a ma melinggele kulambu lihulihe, walau kaya ba tutu tampo huwalingo molamingo. Ma wuntu de. Bolo geya jele hau tolo bolo bentul bera. Bo bentul bera to boyito bolo toudo tatal de. Ngota mulo-mulo dulota yoli-yoli, hepobata-batanga ta dulota wuliye hedu-heduto. Ngota heliye meta mulo-mulo nto wolu ma eti utude to heto wulihi. Ilu deh polodita, pide talodita, pide lohi. Kebetulan mota moto kuburu mayi, mohepita to beli ayam. Bolo ilontonga mota to, wele be oli moheito to beli ayam mope'i. Ma bale-bale mota de beli ayam hulihe, lo tide huto jene lati ayam. Bolo oli ayam hile amu dia bolo poapita to bele pede baingo pata mai tinggal ma motilu helingo le pepe tawa'o. Iya bala beli hulihe mai mo oheli ayam. Jadi misal beliau Bapak Haji, Bapak Ibu, dia selama beliau jadi anggota DPRD, jadi kepala desa, dia pernah momohe halo huhulihe mongotilo. Orang nama atau batangan itu pandang enteng ode tabu. Siapa yang tidak kenal dengan mantan Presiden Republik Indonesia yang ketiga? Siapakah dia? Siapakah dia? Mantan Presiden Republik Indonesia yang ketiga. Siapakah dia? Profesor Doktor Insinyur Bahrudin Yusuf Habibie. Pilosikola lima to Jerman, lali mohutuwa pesawat. Kembali beliau ke negara Indonesia, diangkat jadi Presiden Republik Indonesia yang ketiga. Ketika beliau wafat, dimakamkan di pekuburan di Kalibata. Ta mohutuwa pesawat tombota-tombota to hulungo, yilongola mongotilo mongotiyamo, diya dile pito pesawat dehuwa mohuta. Tatapu mota pilopodapa'a tawu to wangopa boyito mongotilo mongotiyamo. Medungga satu saat, Bapak Ibu, ketika kita di yaumil mahsyar, pengadilan yang penghabisan nanti, yang punya penghargaan dan perhitungan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia ta selamat tunu-tunu to dunia, ta sombongiyolo, ta mangiyolo, ta mengelo, wawu ta pandang enteng ode tawu tinggi tawu, dia ta boti ta haragalo Eya. ta pomake wawu ta haraga lo Eya, ta salamati tumu-tumula to duniya ta wololo. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannati. Bu, karena sifati to batanga boti meheluwalu. Sifati tawanu, sifati amarah, lawwamah, mulhimah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah, majmumah. Lohulalo demo sifati meheluwalu to batanga, pata'o Bapak Ibu tiladiyo duluwo to batanga lo manusiya, to hungiya tuwawu dan totolu. U ma dahu oloyihi kalbun kafiruna baitu saitani, u ma dahu olowalo qalbun mu'minuna baitullah, wawu to hungiyo qalbun munafikuna baitul jinni wal insi. Wonu u ma dahu oloyihi qalbun kafiruna baitu saitani, kalibi lo ta kapiru beleli lo lati, wawu u ma dahu olowalo qalbun mu'minuna baitullah, kalibi lo ta mu'mini to bele lo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawu to hungiyo qalbun munafikuna baitul jinni wal insi, kalibi lo ta munafiki to bele lo jini wawu manusiya, Bapak Ibu. Pata'o Bapak Ibu sifati meheluwalu to batanga, amarah, lawwamah, mulhimah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah, majmumah. Wonu sifati amarah, Bu, Bu. Wonu amarah totonu turu to batanga. Sifati amarah. Aduh, tuwali mayi tinga'amila sifati wali. Sifati amarah dilutu to batanga, mola dilutu mayi to tiyombu lo ato. Mohuwalinga to Ka'bah ka Husaini, pata'o mayi to tunggilo. Uwito amarah uwito. Wonu to tarekati wuwewo uwito, mo'ohe tunggo-tunggo oli boli rahasiya. Diya rahasiya bo katalangani uwito. Sipati amarah, mola to tiyombu lo ato, mohuwalinga ode yimbopulu, pata'o mayi to tunggilo. Yilongola amarah dilutu-lutu teto bilehe mao ito na-na'a to dalala. Leteduwo ito tombo-tombota mota lu'obu pele-pelenteliyo duhu, diya lu'obu pota-pota lo watiyo, utiya pota-pota lo tinggalahu. Pata'o boti mola kalibi, ma hetontonta diyalo boti botu ilo tedu'a. Uwito tangguliyo qalbun munafiquna baitul jinni wal insi, Bapak Ibu. Jadi mongotilo-mongotiyamo popotambatiya mao teto mao tiyo. Qalbun mu'minuna baitullah, kalibi ta mu'mini bele Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya ketika kita di yaumil mahsyar, pengadilan yang penghabisan nanti, kita mendapat panggilan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannati." Wahai jiwa-jiwa yang tenang, karena u patele to batanga boti, Bapak Ibu, totolu diya mate wawu totolu u mate. Tonu u totolu mate? U totolu mate, Bapak Ibu, yang pertama akali, uwito mate. Yang kedua napasi mate, yang ketiga jasadi mate. U totolu diya yilate, ruh, jiwa, Bapak Ibu, wawu nyawa. Uwito diya mate, uwito, Bapak Ibu. Wonu ruh ma lepita lo ulangi, muli mao popotambati lo ulangi to Lauhil Mahfuz. Jadi, Bapak Ibu, yang pertama mendapat panggilan, uwito jiwa. Diyaluwo nyawa, diyaluwo ta sabari. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, pate lo tawu, sangaja lo tawu, loiya lo tawu, delo lo tawu to bijana, diya bae lo tawu to biloli, tenang tiyo tumu-tumula to duniya. Pangiyo ilengiliyo, pangimbaliyo, o pongalo sapi lo tawu tiyo tenang. Bo olanto masatiya pangunto ilenginto o pongalo sapi lo tawu, sapi hedudu olalo to tobu'o ta hode tuhulalo puwayo. Insya Allah buta to Bandungan diyalu ta odito, amin. Bo mola to Indonesia dada. Lo nade pesta diya ilopo'alali mao tenang. Bo utiya diya po'alali mao to pesta lo tawu tombo-tombo. Tunggulo ma mohuwalingo to bele lo pesta boyito dulu talu-talu ngundang. Mau ngunguta molo jilbab. Ola taguro mil tati hede diya dumang. Pada tadumpul ta teto. Wolo tadumpul lelehe tolonga dilo. Guru melo tak mi wala boyito taila. Boyito ta lonika umur wala ima 7 tahun tiliyangi mama depata. Iti ibu buta lumanga di ilunga to pesta lona depata. Ima lo dunggali buto pata lima hepo email buakina boteti. Yang ti mama nika jailonga. Uti 50 tahun jailonga, 30 tahun atau belum. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, yakin, ikhlas, kembalilah pada Tuhanmu, rida dan diridai, dan masuklah ke golongan hambaku dan golongan surgaku. Tata botiya mongotilo-mongotiyamo ta mo'otapu ibodu to Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta salama tumu-tumula to duniya Bapak Ibu. Tenang mongotilo-mongotiyamo. Ta mo'otapu o-mutmainah, Bapak Ibu, hamba yang mutmainah, ito ma mopi'iliri diyaluwo, weyi to atete boti ma 16 tahun watiya penceramah, diya mo'idemo, Bapak Ibu, diya mo'idemo to tenang. Hepa, odito ma iya mayi hepomalabiliyo. Malabili. Tanta mo'otapu tenang, Bapak Ibu. Ngopohiyo tatonu tanggul Pok Muhammadi. Pok Muhammadi. Lema Bapak Ibu lo itu tantu Muhammadi, Muhammadun Basaru ulakal Basaru. Wonu Muhammadun Basaru, ti Muhammad itu tawu, wonu lakal Basaru bo diya ado tawu. Oleh pojabu itu dikili, bu te tentang dikili tele. Muhammadun Basaru lakal Basaro. Pak Haji Ayah, Pak Imam, sebelum saya jadi penceramah, lo guru podikili watiya. 6 bulan mata lo guru dikili, buku latihan tolu, ulo jabu duluwo, ulo dikili tuwawu. Lapato lulus ma'o to dikili watiya, lomaso letihilo kecamatan. Tingga bo jamaah jikiliyo 174 orang. Lalimo lo tanggula, kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4, kelas 5. Watiya laikina pilohupohulo panitia loti, bukan itu kelas 5, karena laikino. Lomaso ma 7.30 ohuyi, ma 11.30 mulonde po'ilingata lomopihi. Cuma dito mota ini panitia lotihi. Pak Camat dipoluwo. Kebetulan odelo patuto to tihi lo kecamatan, dunggo wahe pita to tihi wede me pilomuntuliti lo kecamatan. Uma dito mota ini panitia lotihi, mabotiti Pak Camat. Mahi popolaede wolo, tolangga, walima, wawu toyopo. Oh, bilih mato kelas 1 BTM, mata tolangga dula mangada. Wolo walima. Pata mata yopo ma kelas 2, kelas 3, kelas 4, kelas 5. Meme to kelas 5 tedu teyopa, bilih ma'o lo panitia lo ila ikinawa te hulu-hulu atau kelas 5, dilutuwa ite pada liter tuwawu. Ma po'opo'oyo mati ya. Dia adil buti panitia ti. Kalau panitia ti, kalau sendiri paling. Dia adil buti panitia lo tihi. Ma ilu-ilu monuwa, ilu-ilu molanga, unggo-unggonga to delomo tihi. Wa utiya to padele tirtuwo meme dilutuliyo. Tangga ta dula hena'o ma'o tolangga bohite ade mota dula mangaya. Ma pongolali Pak Haji betu tolangga to beli Pak Haji, ma Pak Haji. Oh, mulai-mulai ya mota dula ta dula ma bilen. Datang tadi kiri tengah mil ya. Lantingan, lantingan kan guru dikili. Dongola panitia ti dia adil. Dia di telepon ini lah. Oh. Mamuti mema tinggi-tinggi mema kilo sedaka. Ungo, ladu leh tapi terus dada kali bayi lai teta mereka tanda enak ma'o. Kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4, kelas 5. Nene pilongawa ito pojilate sadaka. Dipo palutu talpo sadaka meilu alolati empo. Jalo mehe tuwangiyo ati apabila melate ati tulan nomor 5. Ati moyo ta lo tuwangi le, ati nomor 5 itu. Oh, oh. Waduh, waduh. Kalau ma boti ti pala bila, tiutoli. Mau mongabita ampat. Eyanggu. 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 Pole mele sempurna ma'o. Dua lo maludu. To kecamatan. Malo rasa longolo. Lolingangato. Tambati ma'o alolo. Polo salamu. Wa salawati. Popomulo mola. Ode Nabi sallallahu. Mahetiula. Bilihe tama to pelate porsi dode helo-helo aqua dua tuata lo kitino. Bu, ngope tilapang lonti to delomo tihi. Iya mali hulu-hulu atau buli talo adati, dia mali mokoliyo. Ngope'e tilopongoyi lonto timang kota Buluwele, dipo sambe 100 meter lola ma'o tihi lodungga bele o kamar mandi lohepito. Kota Buluwele, bo longola to kamar mandi. Longola. Teta berarti pemain longola to kamar mandi. Lehedupa. Lobilehe sadaka. Jangan lah petaru lobilehe sadaka. Ilantu lomola, 20.000 ngopita. Mete aku lo duhelo. Uli eme meta api. Nah, iya, apa ini mau 20? Uli eme meta api. Mate aku loluhe masih lukur ma'o lo du'a to Nabi. Bo inggi dusa kide bo diya adili buti panitia lo tihi. Ma pilo'ombuto nona'o. Nana ma lupu-lupuhe mola. Ledungga made bele makin loka alohori. Meilu tama tohe pemaulu tama tatudu mejang petilumboto kikino. Momalohori. Nto polohori mimaki loroa ompo ngoti metuwa di dulo tubu malo ngatalu to tihi padahali epa'o. Maki lote op, maki lete opo. Lodungga nasi kuning huhula dalam alat tuwawu. Mati leyo polo ahuli molotidu ma'aluma nasi kuning obat tidur. Ele tuluhu. Bilohe mima koko asari. Mama alohama taluhu tabiya didu lali kilore taluhu tabiya. Mahiluhuliyo tinggal polopatu tolohuyi. Ono lopatu masatiya lo maso corona. Lopatu tolohuyi pile poliliya limantili, ngohuyi 50.000, tolohuyi 150.000. Ilo panggele ngolo. Ilo panggele ngolo. 130. Ilo panggele 130.000, sadaka 20.000, pile poliliya limantili 130.000. Sampai dunia sekarang mati aduh di kiri watiya. Melu ko Allah Ta'ala ceramah. Alhamdulillah, Bapak Haji, sampai sekarang watiya ma 16 tahun penceramah, 10 tahun watiya nenge-nenge gagah menceramah, masa te boli nanga-nanga. Boli ngama tamu-tamu penceramah watiya, madu kukule eta to di balakale sopir latiya watiya. Bu, hemongola to di balakale sopir. Bu, apa mela moela, sudah lo maju modikil menceramah. Ono modungga ta satu perguruan lata to dikil mati ama sate tinggal ma ahli masati. Ti Pak Husain uang utama delo wali ma hikmah lo mauludu. Jago mojabu tali. Ulapato menceramah tidak lima lo ladiki. Mama nameti ahlu de latihan, "Ustaz, di popowalingo, Ustaz, podiki polami." Oh, sudah lo malu lihuati. Bo. Bo. Muhammadun basaru, la kal basaru. Wonu Muhammadun basaru, ti Muhammad itu tawu. Wonu la kal basaru, oh, dia adalah tawu. Ipatati bo delo tatonu tiyo. Bo delo tatonu ti Muhammad. Hilumbutaliyo bo to jabu. Wolo pilumbutiyo. Bal huwal kal yaqutu. Bainal hajar. Weh, sadaka 20.000 ti, mampahuta batang bulo'o. Bal huwal kal yaqutu bainal hajar. Ti Muhammad ito pilohumeli bo odelo mutiyara tuwawu, lo buta'a to botu mayi tomo, u to tuduliyo sama lo tonolomiyo, u tonolomiyo sama lo totuduliyo, Bapak Ibu, uwito boyito dutuwa lo mutmainnah. U Muhammad uwito, Bapak Ibu. Wonu ito umati li Muhammad, oh, bo odelo piyohu oyile lo malu'o. Bo to tuduliyo u gaga to nolomiyo, tingga mongotilopital hubuto diyo watiya. Kata dutuwa, "Laisal insanu kamila," tidak ada manusia yang sempurna. Ta ilodutuwa al insanu kamila, hanyalah beliau fadilah Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu. Tabetul, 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 lo hamba yang insan kamil mutlak. Maka dari itu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wonu ito molohe bilowa lo Allah Ta'ala Muhammadi, gampangi. Kebanyakan hamba-hamba Allah di atas permukaan bumi ini, mereka berlomba-lomba untuk mencari Allah, tihi polohe to Eya. Bo, gampangi molohe Eya. Gampangi. Polanggula latiya gampangi molohe to Eya. Ibu, polanggula latiya gampangi molohe to Eya. Pomota-mota biya ma dulo rakati, Allahu Akbar, Ilahi anta maksudi. Wa ridaka matlubi. Atana mahabbataka ma'rifataka la haul. Ilahi anta maksudi, hanya kepada Engkau ya Allah yang aku maksud. Lodehu takbiratul ihram memfanakan segala sesuatu, ilipata nga'amila, kecuali kita berhadapan dengan Allah ketika kita dalam posisi sholat, Bapak Ibu. Gampang perunggalan. Watiya, Bapak Ibu, kebanyakan hamba-hamba Allah di atas permukaan bumi ini, mereka berlomba-lomba untuk mencari Allah. Wonu watiya dila. Gampang molohe to, hemolohe wolo wati, hemolohe rahasia lo lati watiya, hemolohe lati watiya. Wolo ma'apu, mote-mote dia mohengo watiya. Ih, botiti ustaz, oh, dia bawa sesat botiti. Dila. Karena wonu dia lohunto tiyo bubulayi ito ode Eya, tiyo ta lobutolawo lo Eya. Bubulayiyo ito, sampai kapanpun wonu dia lohunto tiyo, ponge-ponge'eliyo ito, Bapak Ibu. Ja bilehe ma'o to wakutu butolaliyo, wali ma'o wonu dia polimo Allahu Ta'ala debo yiyo ta Eya ma wohi mayi wolati ti. Oh, yiyo ma mopowali molalo wala'o wombolo Adamu, timongoliyo mohuwalinga lo ponumu, tunggu-tulunggulo huwa ngohuta timongoliyo arendaja'o, bolo uwalo Eya bo ta wolemu, ta mowalimu, ta wola'o ja mongalimu. Sehingga kita te polohe mayi lolohe lati. Wonu motapunto lati, motapunto Eya, motapunto Eya du'u lati. Dipo-dipolu ti Adamu lati ma hada-hadamu, ti Adamu dipo-dipolu lati ma bolu-bolu. Lati wawu Eya ma longobeleya, Eya wawu lati ma longotampati. Lati motiyanto atoleto, ma idamla anuhe motiyanto atopiyohu lati diya anuhento. Wololo pongonuhunto lati wanto-wanto atoleto. Ja o WC to bele ito molaliyono ma'o mongili me to walungo delo mojati ito, medungga me de bele ito motu'o moluwahu. Ope langguwa po'i Pak Haji ngope mate ti aya. Mate ti aya bendungan olah. O butela panlanggu ilo guru late mate ti Pak Abdurrahman Mile ta talang kotuwa. O mate ti aya. Ulolang, assalamualaikum, raja guni, malaguni, waja berani, batu berani. U bisa tau, bisa tau, dupoto, bisa tau, lati poto. Ngololu ta ilang, ta tiya ngapa? Mate. Ilang. Te nanggu ipo lati wanto-wanto apa? Pilo antu ampung tonto lato bulo liya kulumi. Bo, bilehe ma'o ito ma lopulitu henenge-nengeya, hisosombongiya, hena'ana owaturu lo ombongo huta baharu puti. Alamu hemo'onenge elanto hemo'osombongi olato, malapato Bapak Ibu tilantanga ma'o. Lemulo lati moti tala otambanga alamu. Wonu Bapak Ibu awal kejadian, bo pilotiamo talo Allahu Ta'ala boti alamu. Pilotiololo, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Kun, jadi, fayakun, maka jadilah. Kun itu dipo lowali. Fayakun, Bapak Ibu, dipo lowali. Lowali pas Allah itu menjadikan segala sesuatu hanya pada enam masa. Adam barjambi, kalbi ajali, ruhu ajali, nuru ajali, Ka'bah ka Husaini, fawahidatan min hajaini, tohudungu lo rahasia tuwawu. Apa ni? Itu mau. Tamba-tamba ngato longiya lo lati, Bapak Ibu. Lembangan ini. Demo mati lo ngakoli hakuliyo moti alamu. Wajatani alam tawu tawu moti amo, tawu pilutiyo mo tawu pali. Hulu-hula dalam mobil tatuwa, mama iludungga lo lati boti. Bolo uwalo Allah Ta'ala Jibril. Timota wali alam ma tamba-tamba ngato olongiya lo lati, na'o lopo na'o lomota tahuwa me ola'o. Lona'o mota Jibrail, olongiya lo lati. Hinggi ma boti lo tamba-tamba ngato alamu, ma wa'u-wa'ulo ta ilijiniya me lo Allahu Ta'ala boti lema momu'o alam. Bolo uwalo olongiya lo lati ma iyambola yi'o uti ta yoli-yoli mayi, ina mo'a uwalo alam debo lo tamu lo muma. Sipati lo lati Bapak Ibu totolu, langgamuwolo, tama'olo, wawu olalowa. Itu sipati lati toloma'olo. Ya, kalau singgung. Pata'o wonu pilomake to manusiya boyito uwito, u sipati langgamuwolo, tama'olo wawu olalowa, wolo tanggoliyo. Jingga mongotilepeta huhutu diyo wati. Dalam satu riwayat, diriwayatkan oleh Tirmizi dan Abu Daud, woluwo ta sipatiliyo, ta sipatiliyo odelo sipati lati, langgamolo tama'olo wawu olalowa. Lo sahabatiya oli Nabi Isa alaihi salam. Tiliyangi Isa berburu ke hutan. Ja otawa li Isa botiya taliya u sipatiliyo langgamolo tama'olo wawu olalowa. Tiliyangi Isa longalupo to ayuwa. Mohina'owa, masuk hutan, keluar hutan, masuk hutan, keluar hutan. Sudah di tengah hutan yang paling lebat, ma ma'o lo'odungga dutula motanggalo taluhiyo modelomo. Bolo oli sahabat li Isa ma, "Isa, longola? Boti woli dutula motanggalo taluhiyo modelomo ma wololo jo ma'o limbalango ito?" Oli Isa, "Odiya, wonu yio paracaya to Allahuta'ala, paracaya ola'u." Mulo-mulo Allahuta'ala to Nabi itu, Bapak Ibu, hepopomuli Eya patatiyo. Wonu yio paracaya to Allahuta'ala, paracaya to ola'u, pito'a mola matompo tidihu mayi to olu'u umantahu lowali. Pilito'iyo mola mato lo sahabati li Isa, ilohe mayi timongoliyo ma ma'o to ngotuwali lo dutula. Bolo olo sahabati, "Bukan main iyo Isa hebati wa aja." Iyo wata hebati. Yang paling hebat itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali dari situ, Bapak Ibu, mereka melanjutkan perjalanan ulang, masuk hutan, keluar hutan, sudah di tengah hutan yang paling lebat. Bolo ma boti bu'ulu ma helutotolu, bolo tonu, Pak, Bu, bolo tonta di mototalo bu'ulu helinggila to otutuwa. Ma ma'o hetupo mayi, botila apa li Isa paladu bu'ulu totolu, meme hipotibalata, meme oloto toto. Hipotibalata. Olanto masatiya, medungga hari Idul Adha, hari kurban. Bapak Ibu ma medungga mongolota sapi to kurbani, timo 20 orang ta ma heupodiya mohuwanga. Longola opato diya, reda, yakini, ikhlas wawu sabari diya. Mongohi mota 100.000 de kurbani, Pak Haji, ayati ma'o latiya pohangata ma'o 100 to kurbani, poidiya de piti mengotuhe poliwatiya. Mengono donggo ma totolo mamayi wohiya-wohiya lo mota ade tawadi mo. Mohi mota 500, palati ma'o latiya 500 pohangata ma'o to kurbani, de putama de pulangopa. Ma sudah ilotali Isa botiya bu'ulu, hepohintuwali taliya ti Isa ito raja lo musawara tiyo. Polu-polu adabu wawu musawara Bapak Ibu to nato para nabi. Ma pongola botiya bu'ulu totolu uti? Ito dulu tadata, ito dulu ulemu satu ekor setengah, ulau satu ekor setengah. Wolapato olo tuwawu titola ma'ateya, olemu tolayi ola delo. Tali langgamolo tama'olo wawu ololowa tali. Olemu tolayi ola delo. O delo ulemu. Bu, mobuheto boti bu'ulu satu ekor setengah. Uli Isa tilali ulaliyo delo-delo. Naik gunung, turun gunung, Bapak Ibu, pota-pota bu'ulu satu ekor setengah. Potala oleh lombuti. Sudah di tengah hutan yang paling lebat. Ilodungga lo pilolango ti Isa wolo sahabatiliyo. Ih, botiya ito ma pilolango. Ya mali arolo, mujur olemu ilodelowa ula bo ilotola. Pamai mengopita to olemu lalangolo. Dia mali, tinggal hilamu olemu tilolango. Ya ma ana ula'o. Ti Isa ta nabi, molo'e hilale. Oh, uti pata olemu diya moto alo latiya le pata ma wolo odiya. Pemikiran ipe potuto pode kampung wa. Wonu odito mowali bo mohile apung diya bolo ma ala ula'o. Dete to Bapak Ibu ma lowali boyito tantangula al-mukasyafal qulub, mata batin. Ma lohuo, ma lohuo mata batin li Isa. Ternyata sipati laliti langgamolo tama'olo olalowa. Alahu taliya de kambumo. Ma lohuo mata batin. Matuto de kambumo poli mato ayo bibilihe li Isa, ma debo ta bibilihe televisi. Iti Isa ta nabi. Bolo ma liu bale kampung malo masolo patali. Bilehe mota li Isa ma to tambati roti. Malo talimi roti tolobotu. Rota ma roto batang mana mata dungo pita te ungu mata ila to mutang botu. Padulu botu ma pilu ma biloluliyo. Ledungga ma de o ayuwa. Bolo oli Isa ma uti, ma tonu roti tolobotu tilali, o'onto Isa tolobotu roti tilali. Oli bo dulobotu roti, ti bo dulobotu. Asali po bo dulobotu roti. Ja paracaya, oh, ja tadiyamu, ha. Ode, oh, wallahi, billahi, tallahi. Bo delo wonu me pili kapala desa, bolo mapolo ayi. Dama me pilih ma kapala desa ma popotadiyaliyo, wallahi billahi tallahi. Dana desa 1 miliar lah, aman. Maaf, wallahi. Wallahi billahi tallahi, potolo batu tiro. Iya, lalo mai. Ma ilali Isa ngobotu, ma ilali ngobotu. Lali ngolobotu to ombongi. La'i dulu to ombongi Isa ati bo ngobotu. Sudah selesai makan roti, Bapak Ibu, mereka melanjutkan perjalanan ulang masuk hutan, keluar hutan, sudah di tengah hutan yang paling dalam. Baku dapat dengan buah mangga tiga biji. Oile tolobotu bolo ali Isa ma, woni oile tolobotu ma pongolanto. Ito dulu, ta data dulu ulemu satu biji setengah, ula satu biji setengah. Ya mowali ali Isa ta dunto totolu, bolo ulemu satu biji, ula satu biji, wa ulo tanga longa roti satu biji. Baru ati daba potudu mola ta longa roti ngobotu. Ja onto lembo bo dulo botu roti. Asali po badulo botu roti. Ila ngobotu, ila ngobotu, ai pilih me boti, oi. Mereka kupas buah mangga, Bapak Ibu. Setelah selesai kupas buah mangga, mereka makan buahnya. Sudah selesai makan buah mangga, mereka melanjutkan perjalanan ulang masuk hutan, keluar hutan, sudah di tengah hutan yang paling lebat. Baku dapat dengan emas tiga batang, hulawa tiga batang. Bolo ali Isa ma, boleh hulawa tiga batang ma pongolanto. Ito dulu, ta data dulu, ulemu satu batang setengah, ula satu batang setengah. Ya mowali ali Isa ta dunto totolu, bolo ulemu satu batang, ula satu batang, ulo ta longa roti satu batang. Boleh, Pak, ulo ta longa roti. Ah, dia mah ngaku. Tadinya Bapak Ibu oile, kan oile dia harga. Medungga musim mangga 10.000 satu loyang, jangankan kota di bawah hial dia tamah, dia oharaga. Ternyata Bapak Ibu, mohon maaf, mongotilo-mongotiyamo, u oharaga botiye mo'olanggamu to tawu, mo'olalo to tawu, wawu mo'otama'a to tawu. Mohon maaf, mongotilo-mongotiyamo, bolo osinggung. Ali Isa ma, ote. Ma mulai to sa'ati entiye, wa'u botiya uti nabi, nabi ya wa. Ma mulai to sa'ati enti, wa'u ti didu mosahabatiya wolemu. Ma ilodulopa'u yi'o. Soalnya sipatimu langgamulo tama'olowa olalowa. Wa'u didu mosahabatiya wolemu. Wawu olo didu mohama boti hulawa hamalo. Yi'o li uwito gaga. Otohilali popole'eya ta langgamulo tama'olowa. Bo, ma dedelo hulawa tiga batang botiya taliya, mati lali mati Isa. Begitu berpisah dengan Nabi Isa, apa yang terjadi? Baku dapat dengan perampok tiga orang. Lodungga perampok tolota iletangala perampok tilumpoto longgongo. Tilumpoto longgongo lo hulawa tiga batang. Bolo alo tato perampok tolo, wali bo dede hulawa tiga batang tali boti wali ma pongola, itu tolota data dunto totolu. Wololo, ulemu, ulemu, ula, ima sate tadu dia odito. Wololo, ula, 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 ulemu, ula. Leh, mang ngotilo-ngotiyamo, ja bisa latihan tapi ai. Di Kabupaten Gorontalo, dalam nyatia, ada berapa kepala desa, Bapak Ibu? Mota Helutuwa.